Second edition. Koson pini an, ladak kejut arni an ke mesen ma? Kechengsi ke Pardun Ron pen ingdeng 33 angdeng an Havar Riso Nimso Rong Aje Karbi Anglong adangpi along labangso kebi ponthek abangke ilitum choro nangpo lapente tiripi KCS labangso asong lapente Havar Riso Nimso Rong Aje la asong tin aphan neli choro pajirlo. Di pini ke niphli kechok arni lo. Neli non dak Dengkimo apam Phuloni KCS zone labangso Havar amei alongsi do. Si ladak kachepate alir acham labangso kachepate a-standard abang neli atumi ta neli langdun, pini tame neli puthot langdun, si kachepate a-standard abang mesen. Lapente non ason havar Riso Nimso Rong Aje pen ajok ke-ongdung kethurmi ariso ejang atum aphan lun tomo jutang jubat pendeng supot elam eki labangso kapachini labangso asai abangke thetan akam vanglo. Pente neli isi thekdam long abangke nanglo. Kacharli pu aphan kalidetlo. Kacharli ke alangtum rehearsal lo charlilo. Si havar Riso Nimso Rong Aje along ke kachepate aphansi kevang. Tamne mesen mesen thekser thekser labangso artist atum si aterang tin pen unit pen vangsi pini havar laso Riso Nimso Rong Aje chepate along kevang. Laso asai angdeng abangke itum akhei aphan non kevangji arni itum Karbi akhei ta khei kangthim, ipindeng supot, ijutang ijubat, ilun itomo do pu labangso khei kangthim pu labangso pen karjap dunji aphan thetan ajakong longponpo pusi neli mathapon lapente labangso asai angdeng itum peklut plepin pen klemponbom nangji pusi neli kadokave rat aphan choningri ingtung. Sir, tadi yang CM sir kani pen kechak pondok neng pen ke council pen budget Laso alamthe aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CM ahin pen 3P KCS aphan tame 1 crore, lapente Lammet Amei aphan ta 1 crore, pen anpar tame KCS, la non havar jutang jubat labangso Riso Nimso Rong Aje aphan CM ahin pen jongjong kerung kerek atangka pen pu tame rapdunbom. Voiphit tame mo non aphi ke lason rapdun abang avedet na apotsi Karbi Anglong Autonomous Council along budget bipilor panonglor si kemeji pusi kuti isi budget along panongponji aphansi pangdakponlo. Labangso kuti isi atangka pen ahavar tin atum lakh thom lakh thom labangso aphai atangka longponji. Lapente ning arong nangji alam lahenlo je ilitum Karbi ajutang jubat lun tomo labangso pechanji aphan KCS 3P Amei aphan tame Assam Chief Minister pen ta kuti kethom kuti kethom chuning aningkan abangke itum longpon. Lasi non ephrang abang arni Karbi atum ke khei barim pen chorkli chophejo do, charhi charje duidi duijang do, la sonsuri lahai Karbi akhei amonit amu atum aphan tame je man pipon nangji pura Karbi Anglong Autonomous Council CM aphan Doctor Himanta Biswa Sarma aphan pingkhatlo. Latum a-list aphai nangpathai non, latum aphan asavet tame man ahisap pen atum aphan panong pen itum akerap pipon nangji pusi labangso a-list nangkehang. Si lason a-CM, lason a-government ilitum non apor ahut choruvek pajir nangji, government itum thekdun long-olo, Chief Minister itum theklong-olo, ta itum Karbi akhei aphan lason aning aklong pen nangrapji aphan abang laso kevang, laso asai angdeng abangke itum Karbi akhei pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan choro pajirvek nangji. Pini ingdeng 33 Riso Havar Rong Aje along kosonson kedamtang pen pini an. Nelitum ladak Dengkimo apam along nelitum kadokave sitame la news lang sar atum aphan an sitame abangphu bangphi atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Nangli nangkarju mane kecheng pen non kejut an, kecheng pen nelitum ladak Dengkimo apam along abang neliphan ladak ajoner atum mane bidi sarpi si nangkebak. Lapen alangtum aningkanvang ta eson le eson mane lason na, mane chehang cheto titi. Lasi nelitum tar mane aningkanvang ta sung o-e, sungse o-e, tar mane lason cherap cheto do, lapen la officer atum do-an sitame chuneng sitame alanglitum dokok pulo tangte, pusitame alangtum kevangve atum kali, kadokave ta chetopet, lapen ladak klemrap sar, mane ajat a-party punoi chelanglepin pen mane chetopet asonsi klembomlo, lasi nelitum aningkanvang ta pachun ke pachun, nelitum unit abang ke ingkoi do, lasi dak kecherap lapen specially ke MLA sir abang si bisi kangchakchaklo, lapen MLA sir abang ave aphi pulote nelitum la kadokave sitame chetodunpetpo, lapensi pachunchunlo, lasonsi. Langdamlo pulote aphrang pen non an, penang an kacheprek theklong dak aphrang ke, kekan kelun ahem ta ave, pen non ke pahini ta dolo, non ason kesang kedo ahem, alon ali ron ta non abang cheprek chetlo. Sangte laso kabor-i along nanglitum ta kopine contribution kipidun ason dolo ma? Lapuson nelitum ladak government pen akerap pulo, aphrang ason kalilo, non ke ladak thengemo pamdet kalilo, Karbi Anglong an adangpi sitame la government atum penang an keklem dolo. Lapen nelitum jongjong ta nelitum ladak klemdun. La nelitum arlosopimar do-an sitame nelitum la Serdun pen lapen hala Kungri Kudo. Lapen nelitum ladak isi statue chobonaidun, lake nelitum arlosopimar atum ansi nelitum jongjongsi statue chobonaidun do ladak. Lapuson lo. Ante penang ke nanglitum so-arlo ahin pen phirthak ahin anat kopine TV pon do ma? Phirthak ahin abang nelitum ladak do competition lapuson do. Phirthak ahin abang ke nelitum abang ke ladak penang an klem ta klemlo, apot aningkanvang ta la competition festival ahut det ta kali, nelitum abang ke non ta klembom dobom. Lapusonsi klembom titi, phirthak nangtum abang. CEM sir pen kedamtang arni pen kepangdak pon do. Kevangji asengkan pen ke council pen kerap tame zonal tin along tame pali-etpo pusi pu. Ate nangli ahin pen laso aputhak kopilo puji CEM sir? Ini ke CEM sir team Karbi Anglong latum penang an keklem ke thekdun longlo, ilitum kadokave Karbi Anglong sitame thekdun longlo. Ako klem ta klemlo, klemlote klem klem lasonsi thekdun long, lasi alangli pangdakan pen pulo tangte penang an a-donor atum abang ke la-an sosi aphrang kedamji aphan ke non ta penang an damlo he, thek atum theklo, ason ason adok ason atum ke kopine competition anat ta dolo, ason ason competition dolo, khelo na sitame dolo, lasonsi competition na khelo sitame dunbomlo, lasi non jongsi alangli pen ini ta kerap vanglo pulo tangte Karbi Anglong la-an sosi aphrang kedamji aphansi kamatha dunlo, neli ahin pen sitame alangli kipu alam pen ini keklem keklem lason sonsi ning kamatha dunlo. Ingdeng 33 so talon pon along nangli ahin pen kopilo, non amat la aku kedeng dun ke? Aphrangsi channel atum aphan neli ahin pen kardom pajirlo, lapen neli aphan ingdeng 33 meeting ingdeng kipu pam along neliphan adeng nangketang ke kerek along tame financial Sarpi Samina Teronpi along tame nelitum cherap chetodunlo, lapen te neli zonal along ta neli members do, lasi nelitum binong pen tame nelitum bangso ajai mek chun along tame nelitum inut ke kan langji. Patu binong pen ta nelitum group pen isi a-dance nanglang-etlo, lasi ning arong pen alo nanglitum nangkarju ke, lasi neli kan channel atum aphan tame choro pajir parpik anlo. Kerong kerek atum keklem kedam mesen, met pen tang kechun ma, sabo katekuk dolo? La kerong kerek abang ke, pining aningkan abang ke, la MLA sir ahin pen nangrap amatsi kechun, chit ke kali kechun abang chetheklong, seta nelitum abang asabo katora atum chet asonsi chetheklong. Lason le abang ke kosonlo, neli ningje jeta neli nanglitum nangkarju ma neli nangchethandun nangkok athema Council along tame angtan election dokok pen ajok amat sar atum ta cherap nangkok. Lasi dak Karbi Anglong tame nelitum aphan bill pini tame nangpipe ke nelitum pipe nangpipe setame nangpachetang edetlo nangkero nangkebat. Amatsi nelitum ta la salary pen chot abangke office pen chot akehong kerek ke nelitum ta nana barsai